Ich denk, dass des do oben is. Wenn du meinst. Dann speichern mer und auf geht's zu der Ruine uffie. Bergmoos. Nemme mer mit. Und was bewirkt des? Lebensenergiebonus von 18 Punkten. Naja, könne mer auf jeden Fall gebrauchen. Drachenwurzel. Nemme mer mit. Ah ja, do hammer wieder Raptoren. Tja, ich weiß net, ob mer die schaffen. Snapper heißen die. Als wenn die einfach in den Tod stürzen würden, statt uns jetzt zu verfolgen. Ich glaub, des war ko gute Idee. Is wenigstens einer runnergefallen? Na. Scheint net so. Wo is der zweite hin? Do war noch. Jetzt probiere mer's einmal. Die werre mer schon irgendwie Herr werre. Ach, so stark sin die gar net. Naja, dann geht's ja eigentlich. Aber sie sind relativ flink. Aber es waren doch vorher vier, oder? Ach. Des is aber ko Snapper mehr. Was hammer denn do? Hau bloß ab. Ein Bluthund. Ah ja. Was hammer denn do? Essenz der Geschicklichkeit. Plus 3. Des klingt doch gut. Stärkebonus. Plus 3. So, en Feuersturm hammer aa noch. Dann lass mer mol den Bluthund brennen. Wo is er denn? Ja, indem mer drüber schießen. Treffen wir den net, oder? Doch. Bluthund, ja. Nun brennt er. Do hammer en Ring un en Trank. So, was war das für e Ring? Lebenskraft. Den hätt mer jetzt zwoimol. So, dann legen mer zwoimol Ring der Lebenskraft do. Un Stärke hammer eigentlich so eh gnua, also an dem fehlt's net. So, Sklavenbrot. Un Seraphis. Ja, gehn mer weiter. Noch Plan, hoff ich zumindest, san mer richtig dra. Ja, schaut gut aus. Ich hoff nur, es werden net noch mehr Bluthunde. Was geht denn do ab? Ach, e Feuermagier. Was macht denn der do? Sei gegrüßt. Mein Freund Lester aus dem Sumpflager hat mir von deinen großen Taten dort erzählt. Ich bin beeindruckt. Du bist sehr stark geworden. Man tut, was man kann. Ja, ja. Immer bescheiden, was? Ja, was machst du hier? Was machst du hier? Nicht weit von hier befindet sich ein uraltes Stonehenge, in dessen Mitte der Eingang zu einem unterirdischen Gewölbe liegt. Eine Art Gruft? Ja, sowas in der Richtung. In dieser Gruft gibt es etwas, das ich gerne haben würde. Warum gehst du nicht in die Gruft und holst dir, was du suchst? Oh, das ist nicht so schnell erzählt. Dafür müsste ich etwas weiter ausholen. Erzähl, ich habe Zeit. Nun gut. Nach der Erschaffung der magischen Barriere, die uns alle hier gefangen hält, hat einer der beteiligten Magier ein magisches Artefakt dort unten versiegelt. Ist dieses Artefakt einer der fünf Fokussteine? Genau. Dann kennst du die Geschichte der fünf Fokussteine wohl schon. Jetzt sag bloß, du bist auch hinter diesem Fokus her. Nein, der Fokusstein interessiert mich nicht. Ich suche einen orkischen Talisman. Was hat es mit diesem Talisman auf sich? Ich vermute, sein ehemaliger Besitzer benutzte ihn, um sich wütende Orks vom Hals zu halten. Wenn ich recht habe, kann der Talisman von großem Nutzen sein. Ich suche nach einem Fokusstein. Er muss irgendwo hier in der Gegend sein. Hört sich fast so an, als ob wir beide etwas am gleichen Ort suchen würden. Das Artefakt wurde versiegelt? Ja, ein mächtiger Bannzauber bewirkt, dass der erste Grabräuber, der sich den Fokus unter den Nagel reißen will, zu einem Dasein als ruheloser Untoter verflucht wird, der fortan diese Gruft vor allen nachfolgenden Grabräubern beschützen soll. Wie kommst du dann an diesem Bannzauber vorbei? Das ist nicht mehr nötig. Vor einigen Jahren war ein Erzbaron, der zum Zeitvertreib Orks jagte, unvorsichtig genug, die Gruft zu betreten. Nun ist er der Wächter über alle Schätze dort unten. Wir sollten die Gruft gemeinsam ausheben. Du bekommst den Talisman und ich den Fokusstein. Einverstanden. Aber da gibt es noch ein kleines Problem. Ein Problem? Ja. Der Wächter da unten in der Gruft. Kann man ihn nicht in handliche Stücke zerlegen? Zumindest nicht so einfach. Er scheint gegen die Wirkung normaler Waffen extrem widerstandsfähig zu sein. Lass mich raten. Du hast bereits einen Plan dafür, richtig? Tja, also, einen Plan habe ich schon, aber ich kann ihn nicht alleine durchführen. Lass hören. Ich habe hier eine Spruchrolle, die einen sehr mächtigen Zauber enthält. Der Zauber vernichtet jeden Untoten, der davon getroffen wird. Damit sollte das Ausheben der Gruft ein Kinderspiel werden. Tja, also nicht ganz. Der Wächter hat mittlerweile Gesellschaft bekommen. Wahrscheinlich nachfolgende Grabräuber, die wenig erfolgreich waren. Ich war bereits einmal dort unten und wäre fast getötet worden. Einer alleine kann da nicht viel ausrichten. Gib mir die Spruchrolle und wir heben diese Gruft gemeinsam aus. Gut, sehr gut. Ich hoffte, du würdest das sagen. Wir haben aber nur diese eine Spruchrolle. Benutze sie für den Wächter. Die anderen Untoten kann man auch im normalen Kampf besiegen. Verstehe. Also, wo geht es zum Stonehenge? Folge mir. Ja, Milton. Der is doch Magier. Warum macht er denn dann net noch mehr solche Zauberspruchrollen? So, was hammer denn da? Flammendorn. Hier sind wir. Der Stollen hier führt direkt in die Gruft. Dann statten wir den Wächtern mal einen Besuch ab. Ja, müssen wir jetzt da unbedingt runter?